Bék deungon kareuna han iteumeung lé akai geutanyoe, rhot hana Teungku. Akai han iteumeung na Teungku, kareuna gohlom tabri peunjelasan bak akal. Adak gohlom iteumeung na lé akai, tapi nyang di jih meunyoe ka geupeugah lé agama wajéb, teutab payah takheun wajéb tu. Han iteumeung lé akai geutanyoe, han iteumeung bék keudeh. Antée han iteumeung lé akai barang neupeugah lé agama wajéb, kon dalam artian peukeurjaan nyan hana. Kon dalam artian peukeurjaan nyan puih, teutapi adalah akal gohlom iteumeung. Apabila gohlom iteumeung lé akai geutanyoe, bék teugambar nyang bahwa agama hana gét beutôi dan bék teugambar nyang bahwa atoran hana gét sempurna. Pakri cit payah tameurunoe barang nyan dan geuboh nan teunteuk wajéb nadhari dan demikian pula geuboh nan sama dengan mustahil nadhari. Kemudian maka tiap-tiap satu daripada tiga itu terbagi atas dua bagi. Wajéb, mustahil, harôh, maséng-maséng saboh daripada dua, na dua macam. Makna na dua macam, bunoe makna wajéb han ipatéh lé akai teuh keu hana, nyang na saboh sagai na. Makna mustahil han iteurimong lé akai teuh bak barang nyan na na, nyang na saboh sagai hana. Seudangkan makna harôh, tapeugah, oh, jeuet na dan jeuet hana. Lalu satu-satu, maséng-maséng satu daripada lhée, wajéb na dua macam, mustahil na dua macam, dan harôh na dua macam. Barang nyang han ipatéh lé akai teuh peue laén nyang ipatéh na, lalu bak barang nyan na dua macam. Barang nyang han ipatéh lé akai teuh keu hana, nyang ipatéh keu hana, nyang ipatéh na, juga na dua macam. Macam nyang peurtama geuboh nan daruri dan nyang keudua geuboh nan nadhari. Makna wajéb daruri dan wajéb nadhari, itulah istilah sagai. Makna wajéb daruri gohlom tapeugah ka ikheun nyoe lé akai. Gohlom tabri keuteurangan ka ikheun nyoe lé akai teuh. Nyoe geukheun, meunyoe ikheun nyoe nyoe bak barang iteumeung na, geukheun barang nyan wajéb daruri. Bak barang nyan nyang geutham, bak barang nyang hana iteumeung laju, geukheun mustahil daruri. Dan nyang keudua adalah geuboh nan wajéb nadhari. Antée tabri keuteurangan bak ureuëng meunoe-meunoe wajéb na bak Tuhan, payah tabri peunjelasan meudua lhée goe. Geuboh nan jih adalah wajéb nadhari. Artinya meuteumé keubeunaran taakui ya, lheueh geubri keuteurangan lé ureuëng bri nyan. Meunan cit wajéb, meunan mustahil nadhari. Payah ilée tabri keuteurangan-keuteurangan nyang beurlanjut, barô iteumeung na. Keusimpulan adalah Allah wajéb tayakin na lé geutanyoe na, dan barang nyan wajéb taakui peue atra nyang na Tuhan na, tapi cara tateumeung na peue atra nyang na, na dua macam. Tateumeung na ban geupeugah ipatéh laju lé akai, tateumeung na payah bri peunjelasan, yaitu barô iteumeung lé akai na. Keusimpulan, barang nyang na jiteumeung na lé akai bagah, nyan sama dengan wajéb daruri. Barang na han iteumeung lé akai teuh bagah na, tapi treb, barang nyan wajéb nadhari. Bék deungon kareuna han iteumeung lé akai geutanyoe, rhot hana Teungku. Akai han iteumeung na Teungku, kareuna gohlom tabri peunjelasan bak akal. Adak gohlom iteumeung na lé akai, tapi nyang di jih meunyoe ka geupeugah lé agama wajéb, teutab payah takheun wajéb tu. Han iteumeung lé akai geutanyoe, han iteumeung bék keudeh. Antée han iteumeung lé akai barang neupeugah lé agama wajéb, kon dalam artian peukeurjaan nyan hana. Kon dalam artian peukeurjaan nyan puih, teutapi adalah akal gohlom iteumeung. Apabila gohlom iteumeung lé akai geutanyoe, bék teugambar nyang bahwa agama hana gét beutôi dan bék teugambar nyang bahwa atoran hana gét sempurna. Pakri cit payah tameurunoe barang nyan dan geuboh nan teunteuk wajéb nadhari dan demikian pula geuboh nan sama dengan mustahil nadhari. Ta contoh, wajéb daruri itu seperti jirim mengambil lapang kadar zatnya. Nyang geukheun wajéb daruri itu tapeugah tieb benda icok ukuran ubé droe Teungku. Muphom Teungku ukuran icok droe Teungku? Ha. Binoe glah ubé sait pajoh. Nyan wajéb Teungku. Nyan tapeugah ubé na benda nyoe tapeuduk ubé na icok ukuran droe. Nyoe meusidroe ureuëng kira-kira, nyoe Teungku, hana, nyoe. Oh, nyoe Teungku. Ka. Nyoe geukheun adalah lé benda tersebut jicok teumpat, nyoe geukheun wajéb daruri. Gohlom tapeugah ka muphom Teungku. Ada tapeureubah meunoe panyang teuk, panyang icok Teungku. Ya cit. Ha, demikian pula ada tapeuduek meunoe, meunoe icok, ya cit. Sama dengan ini geuboh nan jih wajéb daruri. Ha, balek, bacut teuk. Pakon jih cok teumpat? Pakon glah nyoe icok teumpat, Teungku? Bunoe glah jirém icok teumpat. Nyoe iteumé lé akai teuh. Pakon icok teumpat, Teungku? Ha, nyan ka payah pike sigoe teuk. Nyan ka nazari, Teungku. Na meuteumé, Teungku? Ha, nyoe glah. Nyoe binoe rayeuk icok teumpat. Nyoe piréng, nyoe rayeuk lom, Teungku. Nyan. Rayeuk icok lé po nyoe ngon nyoe, Teungku. Pakon keu jeuet bingkas binan pikeran jih rayeuk, karena rayeuk benda nyoe. Tapi keudi na saboh teung raya, raya lom, Teungku. Meunyoe nan, nyoe icok teumpat, nyoe icok teumpat, ubé geutanyoe duek icok teumpat. Tatanyong teuk, iteumé lé akai, iteumé. Itulak lé akai, han itulak. Sudah, nyan ka aman. Ha, nyan adalah daruri. Bacut teuk, pakon musti icok teumpat? Adak hana icok pun salah. Ha, balek, Teungku. Nyang cok teumpat keu glah. Nyang cok teumpat lé piréng. Nyoe beuyakin, Teungku, kon cupé cok teumpat. Cupé hana peureulée teumpat jih. Glah hana peureulée teumpat jih. Pakon keu jeuet hana peureulée teumpat jih? Dan soe nyang peureulée teumpat? Nyoe nyang peureulée teumpat ubé piréng teupeudeuek kon piréng nyoe peureulée teumpat. Malah nyang peureulée teumpat teupeugét bahan nyang na bak piréng nyoe. Muphom, Teungku? Muphom bahan, Teungku? Nyoe tanyoe potret peugét, jeuet keudroe pun na bahan baku. Na bahan baku, nyoe bahan baku nyoe peugét, Teungku. Meunyoe ubé noe rayeuk peugét bahan baku, ubé noe cok teumpat. Nyang lakée teumpat kon cupé. Nyang lakée teumpat kon glah. Peue cit nyang lakée teumpat? Bahan nyang na bak glah ngon bahan nyang na bak cupé. Andai kata jeuet tapeugét glah hana bahan, hana payah cok teumpat, Teungku. Glah hana payah pakai, hana peugét bahan, Teungku. Hana peugét bahan glah padahai ie, Teungku. Ada ngon sendi ujong, ha mungken, Teungku. Meunyoe nan, karena jih na bahan, maka icok nyan. Kiban icok teumpat, kiban jih, kiban bahan. Meunyoe bahan meunoe, meunoe icok teumpat. Meunyoe bahan lagée nyoe, lagée nyoe icok teumpat. Meunyoe bahan meunoe, meunoe, Teungku. Jadi cok teumpat tergantung bahan. Tah. Allah Taala na, Teungku. Tapi Allah Taala hana bahan, Teungku. Muphom hana bahan, Teungku? Wahdaniyah Tuhan, Teungku. Ada diperiksa, Allah Taala peue atra bahan, soe peugét Allah Taala peue atra bahan, hana bahan, Teungku. Na, na, bahan hana, Teungku, qiyamuhu binafsih, Teungku. Na, na, bahan hana. Apabila na, na, bahan hana, sama dengan Allah Taala na, hana meuhajat. Ya. Mungken Tuhan hana, hana meuhajat keu teumpat. Hai mungken, setiap nyang na musti cok teumpat. Tapi di analisa, Teungku, hana musti adak na pih di Tuhan hana peureulée cok teumpat. Pakon teuma hana peureulée cok teumpat Tuhan? Karena cok teumpat itu bahan, kon cok teumpat itu benda. Benda nyan hana icok teumpat, nyang icok teumpat bahan nyang na bak benda, Teungku. Tapeugét teuk kira-kira jih, tapinah bahan nyang na bak benda nyan, tapinah. Bak ureuëng nyoe peugét likot, geupeugét dimphan, pinah teupông, pinah pisang, pinah u, pinah ôn, peue tinggai? Na payah piréng bak boh. Pat cit keubah dimphan meunoe? Lam ulée, hana payah boh, Teungku. Ha. Ka jeuet lôn tanggong dimphan tinggai 100 boh. Hana payah piréng, Teungku. Aleuh bloe pisang, bloe ôn, bloe u, bloe dumpeue, nyoe tanyong, nyoe pat lôn boh, lam piréng peue lam plastik, Teungku. Nyan kai peureulée teumpat. Nyang peureulée teumpat kon dimphan, bahan nyang na. Meunyoe nan Allah Taala na, hana peureulée teumpat, pat neuduek ateueh langét, pat neuduek ateueh arasy, hana peureulée, Teungku. Pakon? Karena bak Allah Taala hana. Ha. Oh, meunyoe meunan kai teumeung lé akai. Nyoe geuboh nan kheun adalah ka nadhari, Teungku. Ka payah pike bacut, Teungku. Dan arti daruri itu barang yang mudah mendapat akan dia, artinya tiada berkehendak kepada nazar dan dalil. Hana payah tapeugah analisa lé ban tapeugah muphom ju bak ureuëng. Nyoe geukheun adalah daruri. Dan arti nadhari barang yang berkehendak kepada mendapat akan dia kepada nazar dan dalil, nanti diberi argumen penjelasan, oh, nyan meunyoe lagée nyan ka ék lôn teurimong lé lôn. Ka ék lôn teurimong lé lôn nyang bahwa até tabri meuteumé keuteurangan ék patéh. Ulang, mé bak fikah teuma, bék mé bak tauhid tapi niko. Allah nyang peujeuet sesuatu. Peujeuet gét Allah, peujeuet hana gét Tuhan geutuléh. Khairihi wa syarrihi minallah. Untông baik dan untông jahat datang bak Allah Taala nangku. Nyang peugét buet gét Tuhan. Nyang peugét buet nyang hana gét pih Tuhan meunan tulésan lé. Nyoe peujak geutanyoe nyang ka hadir, nyang ka na hadir lam meuseujid, nyoe Tuhan mé. Keumudian sidroe teuk geupeujak hamba keudeh bak teumpat maksiet umpama, Tuhan ban. Sama dengan taakui neumé lé Allah geutanyoe ho nyang neumé, taakui neumé lé Tuhan geutanyoe bak teumpat gét, bak teumpat brok ho nyang neumé nangku. Meunyoe Allah mé bak teumpat brok, Allah mé bak teumpat brok, bak teumpat gét, hasé bak teumpat gét dan hasé bak teumpat brok keu soe muwoe nangku? Hasé mu teumpat brok muwoe keu geutanyoe, hasé teumpat gét muwoe geutanyoe, na cocok nangku? Nyang mé Tuhan, urusan numpu-numpu buet Tuhan. Tapi risiko keu geutanyoe nangku. Allah neumé sidroe ureuëng bak teumpat buet salah, risiko desya ateueh ureuëng. Allah Taala neumé sidroe ureuëng bak teumpat buet gét, risiko pahala keu ureuëng nangku. Seuharôh jih pahala jak meuseujid kon keu geutanyoe nangku. Keu Allah woe nangku. Pahala jak mak peunan desya bak maksiet pih kon keu geutanyoe woe, keu Allah Taala woe nangku. Meunyoe lagée nyoe muphom jih sunggoh hana yo bak tapeubuet maksiet, kana risiko kon keu geutanyoe nangku. Ha, mé ngon dalil akli nangku. Nadari kheun. Peugét ngon nadar nangku. Ha, baru nadar bak fikah. Huköm, ha, nangku. Keunong huköm, antée lheueh jeuet buet nyoe phon nangku. Huköm lheueh jeuet buet nangku. Muphom lheueh jeuet buet nangku. Phon neupeujeuet buet lé Tuhan. Na huköm? Hana. Lheueh neupeujeuet buet, beutôi huköm nangku. Na muphom nangku. Peugét kaméng, neupeugét manok, neupeugét leumo, neupeugét, neupeugét, neupeugét. Peugét binatang hareuem nangku. Peugét binatang rimueng, neupeugét bue, neupeugét, neupeugét. Ha, nyoe gohlom neupeutrön huköm lé Tuhan. Toh nyang gét, toh nyang hana gét nangku. Saboh tan nangku. Ite muphom, gohlom muphom nangku. Tabalek nangku. Neupeujeuet kaméng lé Tuhan, neupeujeuet manok lé Tuhan nangku. Neupeujeuet naleueng lé Allah Taala, neupeujeuet kira-kira jih bu lé Allah Taala. Soe kira-kira layeuk pahala manok pajoh bu droe, pajoh bu gob droe. Bu rumoh gob jak pajoh nangku. Naleueng lampôh gob jak rot nangku. Toh nyang gét? Cit keu jaweueb nangku. Keu kaméng nangku, keu kaméng. Bék meuikat keupok-keupok kaméng nangku. Keu kaméng hana nangku. Na desya kaméng ipajoh naleueng lampôh gob, hana nangku. Na desya manok ipajoh padé gob, hana nangku. Pakon keu jih hana desya ipajoh naleueng gob dan padé gob, kareuna hana teuhuköm ateueh jih. Meunyoe nan brok ngon gét kon bak peujeuet nangku. Brok ngon gét kira-kira jih teuh lheueh peujeuet beutôi huköm nangku. Ka lheueh neupeujeuet leumo, ka neupeujeuet kaméng kan beuet kheun, bék ka pajoh naleueng lampôh gob. Ha, meunyoe pajoh nyan hana huköm nangku. Nyoe nan geutanyoe neupeujeuet lé Tuhan, neumé meuseujid, neumé keunoe, neumé keudeh, lheueh nyan neupeutrön huköm, peue neupeutrön huköm, jak meuseujid wajéb umpama. Jak bak teumpat maksiet itu geularang. Óh tajak keunoe keunong bak wajéb sama dengan neubi pahala kon kareuna masalah neumé. Neubi pahala kareuna sesuai dengan peurintah, kon sesuai dengan keujadian. Neubi adeueb kon kareuna Tuhan tukang ba. Neubi adeueb kareuna keubeutulan, kareuna bak tajak nyan bak barang geutham. Ka sigoe. Goe nyang keudua adalah huköm keunong kon ateueh peujeuet, huköm keunong bak pat deuh jeuet. Bak deuh jeuet, hinan keunong huköm. Nyang jak meuseujid, Tuhan mé. Nyang jak bak teumpat maksiet, Tuhan ba. Antée troh meuseujid, nyang deuh taeu jak meuseujid, Tuhan peue ureuëng? Nyang tamong lam meuseujid, Tuhan ureuëng nangku. Nyang ba soe? Tuhan. Nyang deuh dalam meuseujid, ureuëng. Meunyoe tapeugah pahala tajok keu Tuhan, pakon kareuna Tuhan ba, hai patéh lah akai nangku. Maka keunong teuhuköm keu ureuëng geubi pahala. Artinya neupeujeuet lé Allah Taala, peugét salah. Keumudian buet salah nyang deuh taeu bak buet salah nyan kon Tuhan nyang na hinan. Nyang na ureuëng nyang buet salah nyan bak jaroe ureuëng meurumpok, geubi teuh desya keupada sidroe ureuëng. Huköm jeuet bak teuh, hana huköm deuh jeuet bak peujeuet nangku. Ureuëng pungo na pri seumayang? Pri. Pungo ureuëng na pri seumayang? Pungo ureuëng na pri seumayang? Hana. Ureuëng pungo pri. Ya, kiban, ya? Nyang pri seumayang bak ureuëng pungo peue bak pungo ureuëng nangku? Bak ureuëng pungo pri, bak pungo ureuëng? Ha, nyang mana? Cuma lagi. Jadi, meunyoe nyan kon bak peujeuet buet keunoe huköm, bak soe deuh buet nangku. Bak gobnyan deuh pungo, nyang bak gobnyan pré Teungku. Nyang peupungo ureuëng soe Teungku? Tuhan jih Teungku. Jadi hana keunong huköm bak peupungo, peucarông, peubeuet, peurayeuk, hana keunong huköm Teungku. Bak soe deuh pungo Teungku, nyang keunan keunong huköm Teungku. Barang nyang ka gadôh bak jaroe seupôt gadôh, bak jaroe Tuhan, bak jaroe ureuëng Teungku. Bak jaroe ureuëng, hanjeuet drob Tuhan, polisi payah drob Teungku. Payah ureuëng cok payah drob Teungku. Ha, nyoe geukheun nazari. Hai teumeung lé akai. Meunan hana salah Allah Taala, hanjeuet kheun Allah Taala hana adé. Droeneuh nyan iradah keu geutanyoe meuteumé neuraka Teungku. Padahai sangkira kan iradah geutanyoe teuh maksiat ka hana buet, hanjeuet kheun kata-kata nyan Teungku. Ha. Jadi deungon tameurunoe dalam peue dalam dasar akidah, akidah meunoe, ho-ho nyang tamé, mé lam fiqah item teurimong, tamé di dalam sufi item teurimong Teungku. Ha, ini adalah dipeugah contoh miseue daruri, miseue nadhari, mustahil nadhari itu seperti syirik bagi Allah Taala. Tapeugah bak Allah Taala na ngon, Maha Suci Allah Taala daripada yang demikian itu. Maka mustahil syirik bagi Allah Taala itu tiada dapat mengetahui dengan mudah, melainkan kemudian daripada nazar pada dalil wahdaniyah. Meunyoe gohlom tapeugét analisa, analisa nyang leubeh lanjut, han tateumé lom nyang bahwa nyan ka salah. Ban geupeugét analisa nyang leubeh lanjut, baru meuteumé, oh, nyoe hanjeuet na nyan bak Tuhan. Meunyoe meunan ka patôt geukheun adalah syirkun. Dan miseue nyang jaiz daruri itu seperti memilih oleh jirim akan salah suatu daripada gerak atau diam, leungoe atau seungab, uroe atau malam, ubeuet atau rayeuk, sama dengan nyan, tiep benda nyang lahé satu daripada lé-lé peue itu jeuet. Sidroe geutanyoe neupeulahé lé Allah Taala, uroe jeuet, malam jeuet, beungoh jeuet, seupôt jeuet, poh 12 jeuet, poh 1 jeuet. Neucok saboh droe Tuhan. Bék keunong poh meuseu uroe pih, bék keunong lam jeuem, bék keunong lam teumpat, bék keunong lam watée bakri. Hana mungken. Nyoe gohlom tapeugah kai patéh. Dan telah lalu sebutnya menerima oleh jirim akan salah suatu daripada keduanya dengan tiada tertentu itu wajib. Meunyoe han bak beungoh, bak kon beungoh, meunyoe han lam malam, bak kon malam. Dan miseue jaiz nadhari yaitu seperti mensyok, mensaksi akan orang yang berbuat taat, mengsiksa akan orang yang berbuat taat, memberi pahala bagi orang yang berbuat maksiat, yaitu akas muqtada syarak. Seubalek lagée ilakée lé agama Teungku. Ilakée lé agama sama dengan di soe nyang peubuet keunan, tapi keunyataan ngon huköm jih nyang ban, keunyataan ngon buet nyata tabah meuneukan Teungku. Pakon ureuëng peubuet maksiat keunong desya, keunong azeub. Pakon ureuëng peubuet taat adalah lé Allah Taala neubri pahala Teungku. Padahai bandum buet-buet Allah Taala nyoe. Barô teuma-teuma jeuet neupeutamong ureuëng dalam syeuruga, maksiat jeuet neupeutamong ureuëng dalam neuraka, ureuëng taat. Teutapi adalah jeuet nyan nyang neupeugah lé Tuhan, neupeugah lé agama nyoe adalah nyoe meunan. Teutapi peue makna jeuet? Makna jeuet lé Allah Taala, meunyoe neupeutamong jeuet, meunyoe hana neupeutamong pih juga jeuet, teutapi patoh jeuet, jeuet bak akai. Adapun bak syarak, teutap nyang neupeutamong lam syeuruga ureuëng taat, dan nyang neupeutamong lam neuraka teutap ureuëng maksiat. Pakon? Karena Allah Taala uroe akhirat neubri keutentuan huköm kon deungon huköm akal, teutapi Allah Taala neupeutuh huköm uroe akhirat deungon huköm syarak. Kiban nyang ka meuteumé huköm syariat, lagée nyan putôh huköm. Makna muphom syarak nangku, soe nyang taat meurumpok pahala, soe nyang salah meurumpok dosa. Itu huköm syarak. Huköm akai, ureuëng maksiat peutamong lam syeuruga jeuet, ureuëng taat peutamong lam neuraka jeuet. Nyan huköm akal. Sedangkan huköm syarak, ureuëng nyang mukmin dan keureuja saleh, falahum jannatun, ureuëng nyang kafir dan maksiat peutamong lam neuraka karena mereka itu adalah ureuëng salah. Itu huköm syarak. Allah Taala uroe akhirat neupeuputôh huköm kon ngon huköm akal, teutapi Tuhan neupeuputôh huköm uroe akhirat ngon huköm syarak. Nyoe ngon huköm syarak pakri. Seucara syarak yoh gohlom meuninggai teuh pat posisi. Bak meuiman ngon bak na taat, nyan syeuruga. Seucara syarak yoh gohlom meuninggai bak kafé ngon bak maksiat, nyan neuraka. Ha, bang kesimpulan nangku. Hana takheun pakri neujeuet ponis ureuëng tamong neuraka nangku. Soe teupeu kadang tamong lam syeuruga nangku. Hanjeuet meunan nangku. Hanjeuet meunan. Uroe akhirat gohlom teuntée, adak hana taseumayang gohlom teuntée kon lam syeuruga. Adak taseumayang gohlom teuntée kon lam neuraka nangku. Oleh karena nyan, bék memang peunoh that harab teuh keu seumayang tamong syeuruga, dan bék that-that yo dak maksiat soe teupeu tamong lam neuraka nangku. Sang-sang leubeh ringan nangku. Nyoe meunoe adalah tapeutimang lé geutanyoe ka leubeh mumat bak tauhid ka lagée nyoe nangku. Ka brat that teurimong bak tauhid nyan Teungku. Gohlom teuntèe, kadang-kadang tamong lam syeuruga laju. Nyang penting na akui lôn meuteumé droen sebagai nabi, tamong syeuruga laju. Nyoe meunan Teungku. Pane nyoe meunan Teungku. Pakri cit neupeugah lé Tuhan, "Innal ladzina amanu wa amilus shalihat." Meunyoe bak ujong surat nyang keudua meurunoe-meurunoe dapat Quran pakri, "Man kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihan," Teungku. Keupeue peugah meunan Teungku? Karena adalah Allah Taala neupeutamong uroe akhirat hamba neuh, neupeutamong, han neupeuputôh huköm ngon huköm kira-kira jih dasar. Neupeuputôh huköm kon ngon huköm akai. Neupeuputôh huköm deungon huköm syarak. Meunyoe neupeuputôh huköm deungon huköm syarak jih, teutap lagèe nyan. Meunyoe ngon huköm akai, hana Teungku. Han layak kira-kira Sayyidah Fatimah tamong neuraka, han layak. Akibat karena ka hana layak watèe dikeumumikan Sayyidina Fatimah neukheun, "Fatimah nyoe aneuk Rasulullah dan nyoe peurumoh Sayyidina Ali," Teungku. Hana layak meuneupeue azeub lam kuburan. Ka hana meuhèk bak jaweueb donya Teungku. Lôn nyoe kon teumpat peugah sapeue aneuk, keumanö jaweueb Teungku? Asai na amai teutap syeuruga, hana amai teutap susah, Teungku. Inilah mereka yang bahwa mukadimah akhirat itu alam kubur, Teungku. Karena alam kubur mukadimah akhirat, maka alam kubur pun jawaban jih sesuai dengan hukum syarak, Teungku. Apabila sesuai dengan hukum syarak sama dengan jih, inilah hukum. Meunyoe nan, lé geutanyoe beuyakin untuk peue atra nyang na dalam akidah dan yakin peue atra kira-kira dalam kenyataan, Teungku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Na mengganggu, Bu? Hana peue, kiban ke? Na teungoh buet saat? Ya, mata Abu jika berasa kalau lôn cek mandum. Lôn periksa, lôn periksa. Hana lom na, Bu. Hana lom geujok. Hana lom geujok. Nyang Abu jika lôn teufak, Bu, kan? Gohlom trok keunoe bertanya. Bukan gohlom geujok kiban, wallahu alam. Ya, bertanya. Ah, pucit. Dapat tu ni, hana lom, Bu. Nyak dum teupeu mantong, karena droeneuh nyan biasa rayeuk that geupeugah tapi. Ya, ya. Jadi bèk gak ya peugah. Kalau cek nyang keu pada uroe, lôn cek bukan, lôn cek bukan. Hana lom na, bukan. Jadi hana, pada ku Fahmi hana, pada ku Tony, pada ku nyang hana, bukan. Ka peugah. Jadi, bukan. Rekening nyang tapeugöt untuk acara peugöt na kubah, rekening droe Tuan Mat. Ah, betul. Melalui Tuan Mat juga hana peugöt. Pikir-pikir ya, bah tapeugöt droe juga. Bukan? Jadi, dah. Nyang keu geupeugah. Alhamdulillah, nyoe royok hana péng 33 juta, Bu. Jadi, lôn untuk minggu keu nyoe, nyoe memang kan aja saji, yo, berat je, Bu. Jeuet. Nyoe takot malèe teuh jak peugah rata ureueng kamoe, kamoe kirém dunoe Teungku. Ya. Sang-sang teugi nyang lé ureueng. Lôn cek hana, Bu. Geupeugah péng kali geujok 15 juta, beusoe seucukôp jih kaseb. Makan malèe dikit tanyoe barang kana hana tagrak. Ya, betul, betul, betul. Ha, meunyoe meurumpok lôn, lôn tanyong lom Teungku. Bak soe neukirém dah di, soe tukang teurimong, cit tatanyong jeuet tanyong lom. Kadang fitnah tambah runyong tahu kan, bak soe tahu kan. Tapi nyang ka keucil bak ureueng hana. Ya, ka jeuet Teungku, ka jeuet, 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 jeuet. Ya, benar. Enggak, enggak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kata Syekh Hudhudi dalam Syarah Ummul Barahin, dan hanya saja memulai oleh musannif akan karangan dengan membahagikan hukum akal pada awal, karena bahwasanya mukallaf itu dituntut dengan mengenal barang yang wajib bagi Allah, barang yang mustahil, dan barang yang harus. Tiada dapat menghukumkan atas sesuatu itu dengan bahwasanya ia wajib, atau ia mustahil, atau dia itu jaiz, hingga mengetahui akan hakikatnya itu. Lalu dalam kitab akidah, yaitu dalam Ummul Barahin, kitab tauhid yang memang jeuneh daripada susunan bahasa Arab, kitab Arab, droeneuh nyan dinyatakan yang bahwa dalam penjelasan akidah, geuba ilée untuk menentukan nyang bahwa toh huköm wajéb. Kiban wajéb, kiban mustahil, kiban harôh. Lalu barô neuatô wajéb bagi Allah 20, mustahil 20, harôh satu. Disebabkan karena adalah pakon geupeugét penjelasan nyoe dilée, karena supaya Lé geutanyoe leubeh jeulaih tapeuduek huköm ateueh lheueh meungerti kira-kira pokok peusoalan. Ulang, Teungku. Dalam geutanyoe meurunoe wajéb bagi Allah Taala 20 boh sifeuet, satu, dua, tiga, 20. Mustahil bagi Allah Taala 20 boh sifeuet, 1 sampai 20 dan seterusnya. Maka kon nyan dilée nyang dinyatakan lé Teungku, peue cit neupeugah lé Teungku kiban wajéb, kiban mustahil, kiban harôh. Meunyoe wajéb nyoe ban peungeurtian, mustahil nyoe ban peungeurtian, harôh nyoe ban peungeurtian, watée takheun wajéb beuseusuai deungon peungeurtian nyan, asai lagée peungeurtian nyan na, maka nyoe wajéb. Peungeurtian nyang leubeh dua na, barang nyan mustahil. Peungeurtian nomor lhée na, barang nyan harôh. Artinya, secara pandangan huköm adalah huköm di ateueh sesuatu leubeh awai harus mengenal sesuatu. Dalam istilah droe geukheun, "Al-hukmu ala syai'in far'un an tasawwuri syai'." Keusimpulan, geutanyoe taudeb memberi keuteuntuan jeuet han jeuet, haleue hareuem, deungon alam nyang lagée nyoe beukeumbang dalam tatukri peue atra dasar beunda, bék tajam, Teungku. Bék tajam, Teungku. Meunyoe tajam that tacok lé geutanyoe keusimpulan, sama dengan awai peuduek huköm beunda gohlom ri ni. Peumeuri beunda ilée. Toh contoh umpama, Teungku. Keu contoh nyang mangat muphom, Teungku. Nyan bék Teungku pakai, Teungku, minyeuk nyan, karena minyeuk nyan minyeuk pakai alkohol. Karena pakai alkohol hareuem. Nyoe kon. Nyoe, Teungku. Tah. Peue atra alkohol ke? Nyan teukeudi sidroe ureuëng hana geuteupeue lam peue atra alkohol, Teungku. Apa kan hareuem ka troh alkohol lam ri, Teungku. Man pakon Teungku peugah bék pakai minyeuk pakai alkohol hareuem, karena alkohol nyoe dalam. Maka ilôn lôn kheun hareuem timang. Ya. Persoalan nyang keumah lam gampông kira-kira duduek peukara gohlom jeulaih huköm ka jiteubiet, Teungku. Han jeuet tapeuduek huköm ilée peukara gohlom jeulaih, Teungku. Watée ka jeulaih peukara jih, barô iduek huköm, Teungku. Ha. Tateukeudi persoalan nyang jih peukara beujeulaih seucara huköm, Teungku. Seucara huköm, Teungku. Peugét surat taleuek lé sidroe suami geukeubah ateueh meja i rumoh geuh. Jeuet jatoh taleuek, jeuet, jeuet han kan? Peugah, "Teungku, lôn woe u kama bunoe lôn kalon ka keubah surat ateueh meja lé ayah namiet." Peue surat? Nan lôn geupeugah ka geutaleuek, Teungku. Oh, ka jatoh kan? Jeuet jaweueb. Hana jaweueb ka jatoh, Teungku. Pakon keu nyan hana jaweueb ka jatoh? Karena peugét surat deungon hana lafai tulésan ka han jatoh, Teungku. Tatanyong lé, peue atra peugét? Ituléh mantong-mantong atau ikut sertakan deungon lafai ituléh tulésan, Teungku. Hana teupeue lom, meunyoe hana teupeue lom, bék tajam that peugah huköm. Watée peugah huköm teuk, ban tapeugah jatoh di ureuëng nyoe ka jeuet keu karu, tapeugah han jatoh di ureuëng jéh memang ka jatoh, Teungku. Jadi kesimpulan jih, sebelum taketahui duduek peukara nyang leubeh linci, bék ilée tabi huköm, Teungku. Ka saboh, Teungku. Nyang keudua, Teungku. Salah saboh daripada huköm nyang han jatoh, huköm paksa, Teungku. Huköm paksa han jatoh lam huköm. Taleuek lam paksa taleuek han jatoh, Teungku. Ha, peugah lé sidroe ureuëng, "Lôn geupaksa taleuek baroesa." Maka deungon kareuna ipaksa taleuek lôn, maka lôn taleuek, Teungku. Ha. Pakon keu ipaksa, meunyoe hana taleuek lôn kheun ureuëng inong teuh, lôn meunoe-meunoe, meunoe-meunoe akan lôn peugah keudroe, Teungku. Ha, keu lôn kheun kah, ka lôn taleuek lhée, Teungku. Tanyong pakri jatoh, jatoh, pakon ka, hana jatoh, pakon kareuna ipaksa, Teungku. Nyoe meunan, Teungku. Keunan bak paksa, Teungku. Paksa kira-kira jatoh, barang paksa han jatoh, geuteukeudi barang nyang ka jipaksa nyan, peutroh, meunyoe lam basa kitab, ma haddada bih, kan. Meunyoe bit memang talangkari, bit jadeh, Teungku. Ikheun lé aneuk miet, mungkin meunyoe han taleuek, mah taleuek, mak tiri, kupoh droeneuh ayah dia. Poh, Teungku. Aneuk miet baru glah that SD, poh, Teungku. Maka ikheun lé jih, maka ka kutaleuek, Teungku. Jatoh, Teungku. Bék tapeugah han jatoh, Teungku. Peue han jatoh, ipaksa lé aneuk geuh, Teungku. Atau semacam tu, ureuëng nyang paksa nyan ureuëng sakét, Teungku. Ureuëng paksa nyan sakét, mi tuha sakét, Teungku. Meunyoe han taleuek kutôb, Teungku. Buka ku kutaleuek peurumoh keudua, Teungku. Maka beda hai pagitôb, Teungku. Ha. Nyoe kon nyan lé peugah. Payah lé cukri duduk peukara lé. Soe tukang kheun nyoe. Ubena ipeugét meunoe, kiban ipeugét lagée nyan. Meunyoe biet hana, biet troh. Nyan baru. Jadi kesimpulan jih, bék terlalu kira-kira jih mudah memberi ketentuan sebelum memiliki dan mengetahui dasar duduk perkara kejadian. Wah, reuloh, reuloh habéh nangko. Ha. Karena na kadang-kadang nyang terjadi meunan, maka teutarek balek enteuk ka meuteumé huköm hék, maka neutuléh lé Teungku di sinoe, pakon neupeugét pengertian toh wajéb, kiban pengertian mustahil, kiban pengertian harôh. Oh, nyoe ban, maka geukheun teuk wajéb bak Allah Taala 20 phon wujud. Peue makna nangko? Hai patéh lakée bak Tuhan na sifeuet adam ka meuteumé. Nyang patéh lakée bak Tuhan na sifeuet wujud. Nyang keudua, wajéb bak Allah Taala baka. Hai patéh lakée bak Allah Taala itu na wujud ba'da adam nangko. Nyang patéh lakée bak Allah Taala wujud, tapi wujud nyan kon karena hana lé adam, wujud karena hana adam nangko. Ada tacok kesimpulan dua kali. Pakon Tuhan na, karena bak Tuhan hana sifeuet hana. Pakon geutanyoe na, karena bak geutanyoe hana lé sifeuet hana. Ka meuteumé nangko. Nyoe nan, meunyoe makna nyan meunan, Allah Taala na wajéb baka Allah Taala, hana payah tapeugah lé deungon sendirinya, barang tapeugah baka bak Allah Taala, meunyoe ureuëng peugah hana baka pih, itulak lé akai. Pakon keu jeuet itulak lé akai meunyoe bak Allah Taala hana baka? Karena Allah Taala bersifat dengan wajib wujud. Makna wajib bunoe, sesuatu nyang hana iteurimong adam. Meunyoe sesuatu hana iteurimong adam, tentu adam toh nyang hana iteurimong lé sesuatu. Adam qablu, adam ba'du, adam hal. Bak Tuhan hana sifeuet hana. Hana toh hana bak Tuhan. Hana lhée pat hana nangko. Hana yue gohlom na? Hana. Hana bak ujong na? Hana. Hana teungoh na? Hana. Nyan na muphom nangko? Hana lhée pat na muphom nangko? Yue gohlom na, na iduek hana. Bak Tuhan hana. Bak ujong na meurumpok ngon hana, bak Tuhan hana. Teungoh na, na iduek hana, bak Tuhan hana nangko. Pakon keu jeuet hana? Karena pokok bunoe bak Tuhan mustahil adam. Hana bak Tuhan sifeuet hana nangko. Bak geutanyoe na sifeuet hana. Hana yue gohlom na, na. Hana bak ujong na, na. Hana teungoh na, na nangko. Hana yue gohlom na mangat nangko. Hana lheueh na mangat. Hana teungoh na kiban nangko. Teungoh-teungoh jaga kiban nangko. Hana teungoh na, ka lagée tapeugah teungoh-teungoh jaga nangko. Itanyoe thon, lahé thon 2020, 2019 hana lom lahé, ka na iduek hana. Lahé 2020, bak ujong 2080 hana lé, ka troh hana nangko. Ha. Di Allah Taala, di likot wujud Allah Taala hana iduek adam, karena bak Tuhan wajéb qidam. Nafi adam qablu. Bak ujong wujud Allah Taala hana meurumpok ngon adam. Pakon? Karena bak Allah Taala itu wajéb baka. Maka teudeukheun Allah Taala itu wajibil wujud, qablu hana adam, ba'du hana adam, halu hana adam.